Da. Ka ma, Da? Surau. Ma surau? Sumbayang. Beko sumbayang, ari alun lai. Ah, cara tu kocak cara mah. Iyo, cak kawan awak manciang tu lai lah. Sabik sia manciang ko? Sabik apak awak mah. Tu buliah manciang lai. Hai. Jan Uda, urang lain ni buliah ko mah. Cubo lah. Iyo, cubolah, ha. Oh, tu joran ko. Hai. Deh. Joran gadang bana mah, apo tangkok tu? Bi awak. Beko kok dapek ikan gadang, murah sajo dibawa lah nyo kan. Kalau itu, untuak ikan ketek sajo. Roti ko se bagiannyo. Iyo. Ah, mua ikan ko roti ko. Lai, untuak pabuka lah ko mah. Nan lain lah, sandwich, sandwich. Sandwich, sandwich jauah lah tampek lah. Ha, tu lai tu, ha. Ah, nan ka lai. Oh, indak. Ko lah bara lamo Da duduak siko ko? Lah 3 jam. 3 jam alun dapek lai doh? Hehe. Alun ado lai lah. Woi, ka sapu-sapu. Murah ka manciang, wah. Lari ikan, wah. Lah, tapi indak baikan manga manciang. Manciang buek je. Pulang lah, baliak lah. Pulang. Ah, itu jalan kalua lah, mah. Ka sore lo ari mah. Ah, ampek mau cakra, Pak. Iyo. Ah, foto ni ado pabukoan kan. Aduh. Lah. Iko, Pak, iko. Iyolah, jangan makai lah ko. Onde lah, oh, elok, eh. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Mak. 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 Oi. Eh, Mak. Mak. Aneh malawan puasonyo, golek-golek baliau. Datang puaso bae lalok, ya. Assalamualaikum. Eh, man ko. Mak. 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 Oi. Mak. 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 Lamak lalok liau. Eh, Mak, Mak. Mak, eh. Lawan musuh, Mak. Eh. Mak. Manga, Mak, ko? Mak. Supan. Manga, Mak? Oi, oi. Manggaduah urang lamak-lamak tidur saja. Kaji ambo, Mak. Aduh. Surang, Mak, siko? Ah, manunggu-nunggu ko wakatu berbuka. Samo lah tu, Dak. Dari mana kalian tadi ni? Manciang. Dari manciang, Mak. Kalau manciang, bawa ikan lah kalian. Ah, nak ka dapek ikan ampo situ nyo, Mak. Dak ado dapek, syukur, Mak. Lah bara lamo kami manciang, Mak. Ah, umpannya apa kalian kasih? Roti ambah, siso makan kuku batang. Kalian agiah makan ikan bulan puaso, manalah dia mau. Ikan tu bulan puaso sama sajo kita ni. Ah, berpuasa pula dia tu, Mak. Manahan je tu. Ah, ah. Kalau mamancing di hari puasa ni, kasih pitis masukkan untuk umpan itu. Itulah. Ikan, ikan ini ya. Ikan gini mata duitan. Macam lagi kita kan mau tu itu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, karano urang lah azan, awak pulang ka rumah. Babuko kito pulang. Nah, mamak dulu. Lah taraso bana. Bisuak kalau ka mamanciang pakai pitih, ndak usah pakai anu lai. Pakai kue lah. Bulan puaso tu ikan tu puasa pula tu. Nah, pulang lai. Kalau urang lah azan tu, buko pulang lai. Nah. Kama, Mak? Pulang. Pulang baa ko? Urang lah azan, kito pulang. Itu azan asar tu, Mak. Macam ni. Tadi satangah ampek tu nyo, Mak. Satangah ampek? Iyo. Itu azan apo? Azan asar. Azan asar, Mak. Subhanallah. Mirip sakali dengan azan magrib. Hampir takicuah mamak tadi. Habil. Pada Bang Ted. Raja Saidil Akram. Woi, Big Boxer.